tabukni o jora chung sigla bai sigli rong kharmani asuk nuglia tabukni o salmari rogo chung o ungtong jora rogo busa ganangni buma tei busa ganangni bufa bahai rong se bisi kharlai mani rok nuglai tong shuo tini bo haikene khoroksa bukhukjuk khari thangmani kothoma bukhukjuk kharlani mungkha Swarnalata Deborma busani mungkha Rajkumar Deborma tei borongni kami haikeba bongni thai moni tongmani jaga angkha Jarolsora Vishnu Kumar Deborma para bisibai tidojak ich mono bisibai tidojak dolai hangkor bai khobjak o bukhukjuk Swarnalata Deborma kemamani salmari haikeba nogni ongkor thangmani salmari angkha 5 tarik 4 mas 2023 tamoni bagai ongkor thanani angkha tamoni bagai nogni haike sungya kugya nogni rangchagrisa tlangai thangmani kothoma busai bai mungsa walai mungkri bade tangai hake tini nogni ongkor thana nangkha bukhukjuk Swarnalata Deborma busabuti tei busai sungno hake yakari thanani nangkha tabuk nukhni nog nukhni borok rok wanalaijak tamni hingke kebo baida hake hamjak mung relationship rok tongai hamjak buni hafaro kelugida tini hake khar thanani nangkha haikeba mungsasuk bial jingjalni bisingtiya tini hake khar thanani nangkha tabuk na singlaijak nog nukhni busai tei busasong tabuk lukuroni thani kaisa koimong chini ot manflini bisingtei kokdung number norok screen nugui mankhana norok bukhukjuk Swarnalata na nugui tongkhangke norok okokdung number kwrungui borno kisa sahorjadi hinui norokni chubachu sanjaka bukhukjuk Swarnalata Debormani busai taku Rajkumar Deborma lukuroni chubachu sanjaka o screen kokdung number jago norok bono nugui tongkhe kisa kwrungni hinui tei nasingjak busarok tei busai taku Rajkumar Deborma samung khlai chamarok ongkha bo bini sakbai thangni rabat kaina marok aborokno bo rawi chai tongjamani phiaba tini tangai hake kharani nangkha tini tangai nong nukhungno yakarei hake khar thangnani nangkha bo tabuk belaino wanajak tei nasingjak bini nong nukhungni o location hanaina tabuk phaisini hine kifili